De voedselvoorziening blijft gegarandeerd in de gebieden die direct te maken hebben met de totale lockdown aan de grensrivieren met Frans-Guyana. Danielle Veira, directeur DNV, heeft aangegeven dat er meer dan 2300 pakketten zullen worden verdeeld in de diverse dorpen. Na so den sma ben aksi owktu, sanede un no kisi nyan. Mi yere owktu tak' ala wenkri tapu, un sabi tak' ala sani tapu drape, un mag sabi tak' un bigin satra fu foto go miti Patamaka tapu a Nahoni gebied, fu tyari nyan go. Un seti ala sortu pakket kon leki fa un pramisi owktu a traditioneel gezag, president pramisi den, taki wi o sorgu tak' te fu un tapu a liba, den sma san e libi drape o abi wan mofo fu nyan. We esde un si srefi omeni alen fadon, na so alen owktu fadon na binnenland, na buskondre. Èn fu dati meki a no ben de makriki fu unu fu teki een liba fu een rei go miti ala den dorpu disi. Dus tide un kan si owktu tapu a COVID website, nownow de, den sma now e go, den de na Pamaka gebied nownow de, èn dan den o go moro fara fu tyari pakket kon. Un si taki den man nownow de abi 2350, 2350 pakket. Den sma tyari nownow de go na binnenland fu prati gi ala den sma san e libi drape. Èn un no kba ete, wi o go na ala den tra presi san no kisi tide nanga tamara. Door tussenkomst van het traditioneel gezag zijn de gemeenschappen erop voorbereid dat wij een moeilijke periode tegemoet gaan. Door de totale lockdown op de grensrivieren is ook de bewegingsruimte beperkt. Hiervoor zijn er afspraken gemaakt om, indien nodig, toch nog af te reizen. Den sma aksi owktu den brifi fu a traditioneel gezag. Den brifi dati owktu go miti den sma owktu a traditioneel gezag. A probleem na a ben de a bigi weer san ben fadon. Tide den inheemse brada nanga sisa, den ede kapten, den sma fu den kon teki den brifi, ma den tra brifi den Marron brada nanga sisa, kapten kisi den brifi kba. Dus na so dan wi o bigin skoifi skoifi nanga dati. Un kan sabi taki vanaf donderdag di un ben sabi taki un ben de ini operatie, un ben abi wantu beweging kba. Sma ben, èn nanga traditioneel gezag san ben de in contact nanga den commandanti fu Oost of West. Den sma dati ben regel en zodanig taki nanga telefon den ben kan gi den sma disi een pramisi fu psa. Dus den sma san no abi brifi nownow de, un abi den nummer fu ala den commandant. Efu wan sma mus psa fu yu kampu, fu yu dorpu, meki un sabi. Efu yu no abi yu brifi ete, ma dan yu kan meki yu sma verplaats densrefi, efu yu taki nanga a commandanti dati. Want verplaatsing na soso, te a traditioneel gezag stampu a brifi, èn efu den surdati nanga skowtu stampu a brifi.